Бурсьӧд, нывкаяс да зонкаяс! Но мый, йӧрминныд ӧтуввезйын, интернетын? Весиг ывла вылӧ тіянӧс он вӧтлы. Чолӧм! А мый? Ӧтуввез — тайӧ зэв буртор. Регыд газетъяс, небӧгъяс, театр, музейяс дзикӧдз бырасны. И радио да телевидение тшӧтш оз ло. Коляс сӧмын ӧтуввез. Ог сӧмын, ми тадзи мӧвпав. Интернетлӧн черань вез. Менам эз вӧв интернет, лыддьывлі ме сэк газет, медым тӧдны юӧр вевт, но и пӧчлун, тӧлклун, дерт. Вӧлі ставыс лючки лад, став удж вылӧ тырмис кад. Мам-бать радлӧ отсӧг эм, каганымлӧн сямлун эм. Вот и лои интернет. Ӧти ногӧ зэв бур, дерт, аддзан ставсӧ, артмӧ пыр, оз ков виччысьны зэв дыр. Дона ёрткӧд сёрнипанан, кӧть и сійӧ ылі карын, аддзан сылысь чужӧмбан, оз нин помась тадз роман. Кадӧ тӧдчӧмӧ нин быри, юр вылӧдз ме уджӧн тыри, оз пыр киӧ, ставыс дыш, тайӧ интернетлӧн мыш. Дерт жӧ, колӧ норма тӧдны, юра тӧлкыд тадз оз рӧдмы. Шуа интернетлы пом, сетасны мен бур диплом. Но, Катя, а ме чайті, мый ті мекӧд отсӧглас. Некод оз и вензьы. Ӧтуввез либӧ интернет мортлы вайӧ зэв уна буртор. Но быдлаын колӧ тӧдны этш. Чолӧм! А мый, видлам кутшӧмкӧ пример? Вай. Яблокысь эм польза? Сэні зэв уна витамин. На, сёй ӧти яблок. Бур? Бур. А сёйан кӧ кык яблок, лоас бур? Бур. А сёйан кӧ куим? Абу ёна лӧсьыд. Сійӧ и эм. А со вомынысь Данил, Кирилл да Ярослав ӧтуввезйын ныр пукалӧм бӧрын шуисны асьныс вӧчны, мый сэтысь аддзылісны. А мый, зэв тешкодь артмӧма. А Печора районса Приуральскӧй сиктысь нывъяслы да зонъяслы некор ӧтуввезйын пукавны. Налы колӧ удитны фотокружок вылӧ. А нӧшта «Сикӧдз» фольклорнӧй ансамбльлӧн репетиция вылӧ. Ывла вылын сэтшӧм мича лым усьӧ. Регыд нин глобальнӧй шондӧдӧм. Колӧ удитны снимайтны камера вылӧ тайӧ мича лымсӧ да вӧчны клип. Лым, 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 усьӧ лым, розясьӧма енэж пась. Пым, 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 киӧ пым, усьысь лымсӧ кутны дась. Кильчӧ вылӧ, кильчӧ вылын лым, лым, ӧшинь улын, ӧшинь улын лым, лым, почӧс вылын, почӧс вылын лым, лым, еджыд, еджыд лым. Кильчӧ вылӧ, кильчӧ вылын лым, лым, ӧшинь улын лым, лым, почӧс вылын, почӧс вылын еджыд, еджыд, еджыд лым. Козъяс улын, козъяс улын лым, лым. Тӧя-мея сьӧнлӧс вылын лым, лым. Еджыд, еджыд лым. Гажа керӧсӧй, муса пельӧсӧй, лыму. Гажа керӧсӧй, муса пельӧсӧй, лымуын ме вед век ола гажтӧмтча. Зэв. Таня, тэ тай сорасин. Тэд кывбуръяс ичӧтсянь лыддян. Быдта уна-уна дзоридз, тырта мусӧ лэбач горын. Школаысь со локтіс Таня, ачыс вывті рад. Босьтіс сылысь аслас киӧ выль дневниксӧ бать. Сэсся шуис: поздравляйта, талун тэнад 5. Гажа керӧсӧй, чужан пельӧсӧй, Кӧжмудорысь Таня. Гажа керӧсӧй, муса пельӧсӧй, позьӧ мунігӧн тэнӧ сывйыштны, мичтӧ босьтыштны, гажтӧ тывйыштны. Позьӧ нырччаньыд кора чеччыштны, медым кымӧрыс менӧ лэптыштас, вывсянь-вывсянь грездӧс петкӧдлас. Гажа керӧсӧй, муса пельӧсӧй, ме ӧд ылі муын век гажтӧмтча, сывйышт ёнджыка, дона, важ тӧдса. Меным ӧтуввез. Тайӧ позянлун тӧдмавны мыйкӧ выльтор, ёртъяскӧд сёрнитыштны. А нӧшта тані позьӧ петкӧдлыны ассьым кужанлунъяс. Я сюда прошёл через чёрный ход. Пока вы там стояли и мёрзли, я смотрел на вас и показывал вам языки. А, они уже идут. Здрасте, стойте, пожалуйста, остановитесь, это очень важно. Здрасте. Здравствуй. Я к вам пришёл с приветом. С добрым, кстати. Это очень круто. Я думаю, кто накрыл? Кто накрыл? Это ты. Я сюда очень долго собирался к вам прийти, потому что как бы мне запретили входить. Я понял. Ну, вы начали свой творческий путь. И зачем? Я так же, как и ты, спустился с небес по лестнице. Мы играли в КВН все. Does this look like one of us? Just a stranger on the bus, gotta make his way home. Gotta make his way home. Because the hell we men alone. И ме тіянлы вӧзъя, вӧдитчӧй ӧтуввезйӧн кыдз позьӧ унджык. А пукавны кӧ лунысь лун креслоын, позьӧ тшӧгны. Real Boys группаысь зонъяслы таысь нинӧм повны. Тайӧ зонкаясӧс позьӧ ӧткодявны «Шаг вперёд» фильмысь геройяскӧд. Ыджыд каръяслӧн уличьяс вылын хип-хоп. Сэтшӧм флешмобъяс котыртлісны кок йывсьы тусян. Миян реальнӧй зонъяслӧн ставыс на водзын. Юрган йитчысьӧ буретш тэнӧ. Гиж, звӧнит. Пока-пока. Мыччӧ юртӧ.